10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To musiało nastąpić. Nadszedł czas, aby nasi wojownicy pokazali swoją siłę oraz talent. Panie i panowie, witam was, zgromadzonych tutaj, jak i przed monitorami, na gali SCR-17. Dzisiaj ujrzycie 13 niepowtarzalnych, niecodziennych, interesujących bitew. Bitew najwyższej próby. Wyjątkowych, bo na słowa. Wszystko odbędzie się według ustalonych reguł. Dwa bity, 8 wersów i brak hamulców. Poznajcie naszych fighterów. Nie wie, o co chodzi z tym jebanym treszem. Zeli! Woli masło orzechowe od Nutelli Tesco Value. Kuba! Nikt tak nie skleja jak on. Nasz dubbingowy chirurg. Michael! Nie wozi się byle jakim Ferrari. Lambo! Stwierdził, że wyjdzie ze swojej jaskini i napisze disa. Husarz! Takiej muzyki jak on nie robi żaden. Wektor! Lektor z niego słaby. Czy raperem jest takim samym? Anal! Takiego szalonego i ziemniaka jak ona nie ma nigdzie. Crazy! Pyrka! To on na koniec wystawi Eredina. Azon! Taki z niego fighter, że aż pobił Kanara. Krampes! Tyle wyświetleń na YouTube nie ma nikt inny. Norbert Przanowski! Istne z niego zwierzę sceniczne. Koza! Prosto od Victoria Aveyard. Czerwona! Królowa! Wersy wymyślone? Bit przygotowany? Nie przedłużając, zaczynamy! Red Queen, nie wypada obrażać mi kobiet. Jednak na potrzeby tego disa jesteś moim wrogiem. Poziom twojego dubbingu na poziomie aparycji równy lub poniżej zera, tak jak skala erudycji. Tytuł królowy w twoim niku to jest jakiś dramat. To do ciebie nie pasuje żadna przecież z ciebie dama. Jeszcze ważne już ta sprawa, zbliża się koniec tej nuty. No to ja się będę zwijał, a ty choć wyczyść mi buty. Dziś wszystko padło na ciebie, więc masz wielki problem. Bo gdy wchodzę na bity, ja wchodzę na bity jak rewolwer. Myślisz kończy skąd, że to dopiero początek.
wiek, więc porozmawiamy chwilę o romansach na Discordzie. Z doświadczenia powiem, to się zawsze źle kończy. Serio myślałeś, idioto, że internet ludzi łączy? Choć was wstydu sobie oszczędź, poszukaj innych frajerów. Powiedz, fajnie się spierdala ze wszystkich spotkań liderów. Teraz głosem rasta bada, wchodzę, choć nie jaram fajki. Weź nie rób sobie wstydu, ściągnij te flagę Jamajki. Chcesz być jak Bob Marley, nosić dredy i mieć fanki. Gdy cię dręczyli w szkole, często obszczywałeś majtki. Trzeba powoli kończyć, no bo późna już godzina. Ale trochę mi szkoda, że kupę laskę ci odbija. Teraz ostatnim punchem wchodzę w ciebie już na wolno i kończę ci na twarzy hashtag bukake porno. I kończę ci na twarzy hashtag bukake porno. I kończę ci na twarzy hashtag bukake porno. Wciąż pracujesz, jesteś zajęty, a jaka dyju prawda? Przez 3 miesiące zbierałeś 300 na Majka. Szalone 16 imprezy, każdy kolega już rucha. Biedny tyły kubuś, nie widzi fiuta spod brzucha. Miałeś dziewczynę, nawracała cię jak Ewangelia. Teraz zamiast brody nosisz piankę do golenia. Wielka przemiana, dieta, zdrowe żarcie i siłka. Na Discordzie zamiast sani podrywasz ryśka. Ziom ma więcej szturów w nosie niż jak multidredów na obie. Karol Lambo zmienia biegi, tak znika cały dubbing. Suko mama mówiła, Michael nic te centymetry. Mały Michael nie rozumiał, w każdym względzie najmniejszy jest niepotrzebny. Mixi master, tylko tyle lider. Mamy muzyków, odwali nam Karol Reader. Lepszy już sklejam wary, bo zaraz wleci husaria we mnie. BK tygodnia na glam rap, Michael grzeje miejsce. Witaj Karol Lambo wieśniaku, jedyne co potrafisz to posmyrać się po ptaku. Studiujesz prawo, golfem się wozisz. Dam ci zardzewiałe, tylko jak ładnie poprosisz. Wpierdalasz mrówki i wykopaliska. Z nosa pójdzie rikoszet, bo przed tobą znajduje się kosa. Przykrej, że jako dziecko malowałeś recyklej, po to by udawać, że jesteś Spider-Manem. Mówią o nich, husarz, baby? Niby kto? Nikt o nim nie mówi, bo właściwie nie ma co. Bo całe dni gra w głowa Playboy i Casanova. Wróć, tego matka tu dodała za dwa słowa. Słowa? Czaisz? Bo ty niby programujesz. W pętli nieskończonej ty laski poszukujesz. Boże, jaki wstyd rymczasownikowy. No co, czekaj, dam ci nowy, husarz. Nie zaruchasz. Typie, ej, ej, zetnij włosy, albo pomyśl nad dreadami. W klubie już się mylą od tyłu z laskami. Skocz na tubie z muzą i zajmij się grami. Moje odcinki z kotków biją cię wyświetleniami. Zwalnia beat, typie, tu na ciebie wiadę wolność. I przedstawiam tutaj moją myśl uwolnioną. Gostek sobie studiuje robotykę. W robocie takim jak ja możesz wyczyścić brykę. Nie żaden automat, samo nie zmienia biegów. Aaron na WF-ie, nie wybrany przez kolegów. Na cieścia z Discorda brutalnie wjechałem. Sporządź sobie raport o tym, jak cię rozjebałem, bang. Siema Ala, być może także Ala. Twój wokal brzmi trochę tak jak bala. Niby mój senior, a wciąż taki młody. Ty chcesz, chłopie, mówić, co mam robić? Wiecznie w swej miłości zadumany. Czy ty w ogóle wiesz, co to jest miłość, mój mały? Niczego niedoświadczony, głos stary, a rozum młody. Gimpercie wyśmiał, nie zabolała cię już prawda tej trzody. O nie, postyrol. A to jest ten wkurwiający lektor, z lekko nie będzie, nie? Ten chujowy. Tak, tak. Pokaż swą wartość, no tak. Chyba, że pokazujesz ją tylko nastolatkom. No przepraszam, gdzie moje maniery? Nie mamy o czym mówić, więc wróć do Minecrafta i kopania kamieni. Wjeżdżam na ten beat jak w 39 Niemcy w Polskę. Daliście mi dziś disować kobietę, to za proste. Odpuszczę dzisiaj sobie wszystkie disy o zmywarkach. Choć czuję, że już to byś ledwo zniosła na swych barkach. Wjechałem, rzucam dwójkę, a to dopiero początek. Ma liryczna głosta, będzie dziś dla ciebie niczym wrzątek. Jesteś nic garany, to do gały, tak dziś głoszą trybunały. Swym wysokim głosem możesz mnie pożegnać, gdzie fanfary? Okej, cześć, witam gorąco, witam bardzo serdecznie, ja jestem Adam. Pogramy. PC odpalony, karty leżą już na stole. A Dawidek tutaj wjeżdża, że ja chyba już pierdolę. Na YouTubie tak się prójesz, jakby ktoś cię w ogóle lubił. A ogląda ciebie taki, co się w internecie zgubił. A plotka stoi smutna, bo jej nie podlewasz. Tylko z guby, bo rasa sobie ciągle nalewasz. I w sumie fajna karta, z rysunkiem trunku. Nic do ciebie nie mam, nawet szacunku. Nie bądź taki cwaniak, bo się wjebiesz na bandę. I pokczam z ciebie, cytując jedną bandę. Szkoła aktorska, to chyba hiperbola. Na egzaminie ustnym właśnie pobróć sobie kolan. Maniany tutaj robisz, tylko stołek i lina. Weź tyle pić, dubbinguj Charlego Chaplina. Więc mam nadzieję, że więcej jeszcze takich stąd przegnam. Siema, siema, kurwa, żegnam, żegnam. Chodzi z małej wsi i udaje warszawiaka. Żyje tylko na słoikach, które gotuje mu tata. Nie wiesz, o kim mówię, stary, to nie twoja wina. Jest tak mało u nas znany, tylko Adam się nazywa. Rodzice go nie szanują, mówią na niego pojebie. Myślisz, że tu jesteś fajny, spójrz tylko na siebie. Krępę, stary, no naprawdę, co to za patola. Czy naprawdę na tym dzisiaj ciśnie cię Iwona?
Dzieciaku z dubbingu pojadę cię zwieźć. Źle dorosnąć niestety nie jest tu łatwo. Dwa lata więcej i byłoby nieźle. Z projektu wylecisz szybciej niż narwo. Uważaj lepiej, mordko, na efekt. Wylecieć na ry, jest stąd kurwa łatwo. Jesteś w tym projekcie niczym defekt. Nie wrócisz jak ja, niczym bóstwo. Ale jeszcze YouTube Live, twoja pasja. Nawet YouTube God ci nie pomoże. Nie jara mnie twa zjebana agresja. To prowadzi na życia bezdroże. Mówisz mi Great God, ja słyszę Ingot. Ale to o mnie, głupi frajerze. Ostatnio sukces, żegna szangę gold. Z rozrywki łatwo cię wykurzę. Nawet jajko nasze na ciebie pluje. Jesteś wart mniej niż donate za 6 zł. Ja ci pogrzeb szybki przygotuję. Ale szczerze, nie mam na to ochoty. Hej brać, przestań ciągle kozaczyć. Jesteś jak matołek, bez czerwonawe gaci. Pełny żalu, nieczujący fejmu i ironii. Nie widzisz psychofanów, którzy pędzą by cię pobić. W piwnicy śpisz całymi dniami, a gdy się obudzisz, gadasz jedynie z nami. Póki co nadal siedzisz tam, gdzie szczur. Razy strzesz się, bo możesz wylecieć stąd znów. Podobało się? Chcecie więcej? Niestety, to wszystko na dziś. Tę niesamowitą galę przygotowali niewidzialna Michael, Potias, Ford oraz Wektor. Dziękujemy, dobranoc.